Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi SAW, di antaranya hadir Al-Habib Mahmud Bahashim wal Habib Zainal Arifin Ba'bud, dan semua habaib yang berhadir. Ampun maaf kalau ulun tidak tahu ngaran pian dan tidak menyebutnya, namun tidak mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian-pian sabarataan. Serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim, para asatidzah, bil khusus hadir di tengah-tengah kita alhamdulillah akhina Al-Ustadz Muhammad Qurtubi bin Kiai Haji Busiri. Kemudian alhamdulillah hadir juga dang sanak ulun yang keberadaannya semestinya tidak diinginkan di dunia ini, yaitu Al-Ustadz Haji Hasanuddin, atau yang kita kenal dengan sebutan Uwas Banjar. Alhamdulillah tah kawa bergabung undang sanak pulang. Lawas kada bersua malam ini dipertemukan kembali. Juga hadir guru-guru yang lain. Ampun maaf kalau ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun tidak mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian-pian sabarataan. Yang kita hormati keluarga besar Haji Alian Nur atau masyhur lakopnya Haji Tomat. Mudah-mudahan sahibul majlis sekeluarga selalu panjang umur, sehat afiat, terus dilancarkan segala usaha beliau, dan Allah anugerahkan kepada anak cucu beliau menjadi anak cucu yang salihin salihat. Serta yang sangat ulun banggakan pian-pian sabarataan yang alhamdulillah istiqomah setiap bulan hadir ada di majelis Raudhatul Anwar yang kita cintai ini. Teriring doa untuk kita semua, mudah-mudahan semuanya yang istiqomah, semuanya yang hadir di majelis ini Allah selalu memandang dengan pandangan rahmat. Rasulullah selalu himong melihat kita. Mudah-mudahan barakat majelis ini Allah mengampuni dosa-dosa kita. Barakat majelis ini mudah-mudahan Allah mempercepat qabulnya hajat-hajat kita. Mudah-mudahan berkat majelis ini Allah menyelamatkan kita beserta anak cucu kita dari dunia ini sampai akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kita bersyukur malam hari ini nantinya kita akan mendengarkan tausiah atau papadah dari guru-guru kita. Namun sebelum itu seperti biasa ulun sebagai iklan yang pertama, istilahnya ya kayak MC lah pembawa acaranya. Malam hari ini kita kemas majelis kita dengan mengenang haul Al-Imam Qutubil Mali Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habsyi, yang mana Habib Ali Al-Habsyi ini sudah tidak asing lagi di telinga kita. Beliau asli memang kelahiran di tanah Hadramaut, yaitu di desa Qasam ngarannya. Qasam itu satu desa yang terletak di sebahagian di lembah Hadramaut sana. Nah, Habib Ali ini ketika lahir pada hari Jumat 24 Syawal, tahunnya ulun kurang ingat,
karena kada tabawa tadi nih, jadi ulun menyampaikan yang intisarinya aja. Ketika kelahiran Habib Ali itu, ma'asyiral hadirin, Abah Sidin nih, Habib Muhammad bin Hussein Al-Habsyi, ini mufti Makkatul Mukarramah. Abah Sidin ini jadi ahli fatwa di tanah suci Makkah pada saat itu. Beliau ketika dapat anak langsung membawa anak itu, membawa kabar gembira itu kepada guru Sidin. Siapa gurunya Habib Muhammad? Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir. Di dunia pesantren nama Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir pasti dikenal karena beliau yang menyusun kitab Sulamut Taufiq. Dan di dunia orang awam pun qasidah beliau terkenal. Di dunia orang awam, cuma orang awam nih kadang-kadang kada tahu siapa nama ngarang, tahu baca aja. Qasidah sangat masyhur, qasidah ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Itu qasidah susunan Sidin Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir. Atau kita ziarah ke wadah orang wali, kita baca salamullah ya sadah minar rahman yaghsyakum. Itu qasidah susunan Sidin. Kita hanya membaca, biasanya kada tahu lawan pengarangnya. Kalau kuburan Sidin ada di Masileh. Masileh itu di daerah Hadramaut juga. Di Masileh, ngaran daerahnya Masileh. Nah, ketika kabar itu dibawa ke wadah guru Sidin, maka guru Sidin mengatakan, ya Muhammad, berikan anakmu itu nama dengan nama Ali. Insya Allah dia akan mewarisi datuknya yang terdahulu, namanya Ali bin Alwi Khala Qasam. Jadi orang bahari itu maulah ngaran melihati tutuhannya nang di atas. Bila tutuhan nang di atas itu sudah orangnya berhasil, tinggal menjiplak ngaran dengan maksud mudahan ngaran ini menjangkit sarabanya lawan si anak ini nih. Barakat ngaran tadi, alimnya, karomatnya, kemuliaannya, dan lain-lain sebagainya. Orang bahari kayak itu kada lapah-lapah tuh cari ngaran anak. Ada kita wah ini anu pang kada mau kada batakon tapi batakon lawan Syekh Google. Ini termasuk alimul alamah hadaz zaman. Nang ditakun ibuannya, apapun pertanyaan bisa dijawab oleh Syekh Google. Lalu mau ulah ngaran nih macam-macam. Kadang-kadang kita tetamu ngaran orang, kita takuni, ini bahasa apa nih nih? Sekalinya bahasanya campur aduk, ada Arab, kadang-kadang ada bahasa diambil dari Yunani kuno, ada bahasa napa-napa kan dicampur-campur. Itu suruhannya Syekh Google. Kalau orang dulu ngaran itu murni dapat barokat. Kenapa? Batakon lawan si wali, batakon lawan si guru, dan kada menentang apa ujar guru. Ada kita kan bila menyorong lalu hendak bawa lagu kita, guru aja beri pengaran anak aja, beri guru siapa guru ngarannya Umar aja, guru mak tuhannya aja, padahal Umar ke Tuhan. Dintu aja guru di anu sedikit Usman guru dan sanak abahnya ngalih pulang tahiyau mamarina uma aleh aja guru. Mun itu nanta anom lagi ale ketua RT guru umak juga guru mana pulang nek sarabasanto kita nek ada orang tuh bila guru memberi inggih pun ragap hiihakan ngarani langsung kayak abahnya Habib Ali ngarani Muhammad anak ikam dengan nama Ali, niscaya ia akan mewarisi datuknya dulu yang bernama Ali bin Alwi Khala Qasam. Tahukah kita siapa Ali bin Alwi? Makomnya ada di pemakaman Zambal. Ali bin Alwi ini wali yang mendapatkan kedudukan sangat tinggi di hadapan Allah, punya karomat bila Sidin membaca salam pasti disahut Nabi wayah itu juga, dan talinga Sidin mendengar dan orang nang di belakang Sidin mendengar juga. Sidin tuh bila baca assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, itu langsung disahut Nabi wa alaikassalam ya syekh. Kada hanya Sidin yang mendengar, orang na 4 berjamaah dengar suara Nabi Muhammad. Itu karomat kada tanggung-tanggung. Memang secara umum di dalam Sahih Muslim disebutkan oleh baginda Nabi, "Ma min ahadin yusallimu alayya
illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Tidak ada orang yang membaca salam kepada aku kecuali Allah kembalikan rohku untuk menyahuti salam inya. Secara umum, siapapun yang memberi salam kepada Nabi Muhammad, salam itu dijawab. Cuma masalahnya jawaban dari Nabi tidak didengar oleh telinga kita. Ada Imam Ali bin Alwi tadi, bila Sidin membaca salam, Nabi menjawab didengar telinga Sidin dan didengar orang yang ada di sekitar Sidin. Itu karomat kada tanggung-tanggung ngarannya. Ada kita nih telinga bengang bang, ibak lawan dosa lo kada dengeran, Nabi nyahot, Nabi menjawab dinto. Nah cuma ya itulah kita sudah. Tapi ya salam nih guru lah kada beretaan lo koleh, kada harus lo koleh kita dengar jawabannya. Ada salam nang kita nih kada usah dengar jawabannya. Contohnya salam kepada penghuni kubur, itu kada usah gin dengar jawabannya. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Timbul ada nang nyahot, waalaikumsalam. Sako mau cinceng buka. Tapi dahulu bang, dahulu buka atau mun ini kada lagi buka buhannya live TikTok, harau hantu diolah buhannya live streaming. Wah ini buhannya cacarian hantu, makanya hantu udah tapi wani keluar lagi wah ini ulah buhannya pencarian. Apa aja hantu aku disuruh cariakan duit, aku disuruhnya bercari aja hantu. Pucong jiar. Siaran langsung pucong. Ayo Pak. Nah jadi Sidin itu lalu dingarani Ali dengan maksud mudahan tatular kawaliannya Imam Ali bin Alwi tadi. Falak gasam. Ahlan Ustaz Ahmad Haji Ahmad Zarruqi bin Abu Yaki Haji Hadrawi. Ustaz Haji Walad di muka dat, di muka dat. Jangan naik ke atas sudah ada kursinya. Itu diisi hantu gitu. Izinlah insyaallah alhamdulillah. Nah lalu imbah itu dingaranilah ngaran Sidin dengan nama Ali. Jadi Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Habib Ali ini sukses, nang paling berperan dalam pendidikan Sidin itu Mama Sidin, Hubabah Alawiyah Al-Jufri. Mama Sidin ini nang paling berperan. Dan disurvei di mana-mana, orang sukses itu rata-rata berada di genggaman tangan mamanya. Kebanyakan. Walaupun ada hajanan di tangan abah, tapi kebanyakan di tangan mama kesuksesan itu bisa didapat. Makanya mama kita ini madrasatul ula, madrasah pemulaan gasan anak-anaknya. Biasanya kelakuan anaknya kada jauh pada kelakuan umanya. Biasanya bila umanya cari wet, anaknya ku kurang tambah. Bila umanya muntong calongap, anaknya panyambetan. Kakak itu tuh bang, bila umanya mahir main TikTok, anaknya tunggal ma FF. Apa umanya main TikTok aja gawian? Ya kurang tambahnya tuh pasti ada. Habib Ali sukses di tangan ibunda beliau. Sampai kemudian beliau menjadi seseorang yang termasuk minal asyiqin, asyik kepada Nabi Muhammad. Bahkan karom tinggalam dalam lautan kenikmatan menikmati cintanya Nabi Muhammad SAW. Sampai Habib Ali kemudian dianugerahkan khatar Rabbani. Umur beliau kurang lebih 68, beliau dapat khatar Rabbani, geretek hati nang suci. Kemudian beliau mendiktikan untuk menulis maulid, cerita hidup Nabi Muhammad yang disebut dengan As-Simtud Duror, untayan mutiara-mutiara yang sangat indah. Sampai sekarang maulid itu, Habib Ali mengatakan sebelum maulid itu tersebar, Habib Ali mengatakan wallahi da'wati, Habib, da'wati ammatil wujuda kullah wa maulidi hadza intashara fin nas. Jar Habib Ali itu belum apa-apa, maulidnya belum dikenal di mana-mana.
Tapi Habib Ali sudah berani mengatakan, dakwahku ini menyebar ke seluruh alam, maulidku ini tersebar kepada seluruh manusia. Padahal saat itu belum tersebar maulid itu kemana-mana. Tapi Habib Ali berani mengatakan, wa maulidi hadza intasyara finnas. Maulidku ini pasti sampai kepada semua manusia. Kenapa beliau berani, pede mengatakan seperti itu? Percaya diri mengatakan seperti itu? Karena beliau sudah dapat restu dari Nabi Muhammad SAW. Kita ada punya guru. Guru itu dengan yakinnya berucap, Nur, ya guru tadi. Waktu itu beliau rancak bapicik kepala. Rancak bapicik kepala ini kenapa? Mikirkan membangun majelis yang duitnya berapa M. Itu dipikirkan oleh beliau. Majelis itu masih fondasi. Kada kawa bergerak karena duitnya ini macet. Kemana cariakan duit? Dan beliau ini anti proposal. Banyak kayaknya mau sulakan kayak apa pian mulah proposal. Dak, ya sedih. Kayak apa mun kami suruhakan calon si anu balik. Dak. Kada terus. Pokoknya mau hendak mulah majelis duit tuh bila ada aku hakun jisidin duit jamaah batu turukan nyata ikhlasnya. Lemah sih fondasi. Lalu beliau tuh berucap, anani minik Nuraijar. Anani pusing mikirkan duit majelis nih. Tapi ana yakin majelis ini berdiri. Ana yakin. Demi Allah kata beliau, kalau majelis ini tidak berdiri, aku bepasan lawan ente Nuraijar. Aku bepasan lawan Ikam Nurai. Bila aku mati, kami hiakan kuburanku. Bila majelis ini kada jadi. Ujar guru tadi. Bila aku mati, kami hi kuburanku. Dalam hati ulun, ibarat pun kada terjadi. Dua niju ulun mangamihi. Kuburan peguruan yo. Tapi saking yakinnya beliau itu majelis itu jadi. Kami hi Nurai kuburanku. Pun majelis ini kada jadi. Ternyata dengan keyakinan dan dengan kekuatan tawakalnya beliau, walhamdulillah majelis itu berdiri dengan megah. Allah tampakkan syiar Islam ada di muka bumi berkat kegigihan beliau. Mungkin beliau berucap seperti itu sudah dapat bisyarah, entah dari murabbi beliau atau beliau langsung dapat, mungkin bisa dapat isyarat dari Nabi Muhammad atau apa, wallahu alam. Kita supan betakon kayak itu nah, ma'anyaki itu supan. Tapi pernah beliau menyebut kepada kami bahwa salah satu murabbi beliau ketika menaiki itu majelis, kemudian maitihi ganal jasidin pacangan aja, ganal pacangan aja. Mbah itu bepadah pulang di tangahan majelis lijar pasar orang gaib. Di tengah majelis itu pasar orang gaib. Biar aja jasidin banguni ha majelis nih. Pimpinan jinnya sudah kopan diri. Artinya buhan ikam marahaba diaman di sini, tetap aja diaman di sini, kada usah mengganggu orang. Jadi majelis sidin itu tangahannya itu isinya pasar orang gaib, bubuhan saranjana kah apakah itu ya kurang lebih kayak itulah mungkin. Cuma nang baik-baik, alhamdulillah jarjin ada orang bermajelisan di sini. Jaka orang berkerokian, saku tampilinginya berdaan. Nah itu. Jadi Habib Ali itu berucap karena dapat restu daripada Nabi kita Muhammad. Walhamdulillah nampak maulid itu tersebar. Kita tidak berbicara ke Sudan, ke Afrika tersebarnya. Kita bicara ke Indonesia. Habib Ali itu pertama menyelenggarakan maulid di sana. Beliau itu sampai dituduh oleh pihak komunis pemerintah saat itu ingin menggulingkan pemerintah. Akhirnya diberikan peraturan, Habib Ali jangan mengadakan maulid, jangan mengumpul orang banyak. Beliau pun taat dengan aturan pemerintah. Karena dilarang, ya beliau tidak melawan. Taat dengan aturan pemerintah. Tapi maulid itu kemudian dilimpahkan sidin kepada murid sidin. Setelah dapat isyarat, maka beliau menunjuk murid kesayangan beliau. Di antaranya saat itu Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi nang ada di Ampel Kubah Surabaya. Habib Muhammad bin Idrus ditunjuk untuk membaca maulid. Maka beliau membaca maulid di Bogor, membaca maulid di Cirebon, kemudian pindah terakhir ke Masjid Sunan Ampel. Beliau membaca maulid, terus maulid itu.
Sampai kemudian maulid itu kembali dilimpahkan oleh Habib Muhammad bin Idrus kepada salah satu murid beliau dan juga murid Habib Ali, namanya Al-Imam Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, Kuitang, Jakarta. Mulailah di situ akhir Kemis di Kuitang itu pasti mengadakan maulid. Bila bulan maulid tah baca maulid Habsyi, karena menuruti paguruan Sidin Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Terus murid-murid beliau yang lain menyebarkan, apalagi di Solo anak Sidin langsung di sana berdiam, namanya Al-Habib Alwi. Habib Alwi berdiam di situ. Wafat Habib Alwi di Palembang, jenazahnya diterbangkan dibawa ke Solo sesuai wasiat Sidin. Lalu kemudian dilanjutkan oleh anak Sidin Habib Muhammad Anis. Habib Anis rancak datang ke sekumpul. Sampai sekarang masih zawiyahnya makmur dengan ilmu dan amal. Masya Allah di Solo. Baru saja kita mengikuti haul Solo, alhamdulillah. Lalu kemudian dari situ sampai ke tanah Banjar. Walhamdulillah Kalimantan Selatan diberikan anugerah oleh Allah. Murid Habib Ali ada 2 di Banjar. Pertama Habib Zain Al-Habsyi Martapura, yang kedua Al-Habib Ibrahim Al-Habsyi Nagara. Itu murid Habib Ali. Melewati murid-murid beliau inilah sampai kemudian ke tangan Abah Guru sekumpul, dimasyhurkan oleh Abah Guru. Ketika Abah Guru memasyhurkan, maka maulid ini menyebar kemana-mana sampai ke Amuntai. Bahari orang Hulu Sungai itu udah tahu di maulid Habsyi. Orang Amuntai mana tahu di ya di kalua makinnya di tuh pangwan sarapol 6. Kada tahu di Habsyi udah tahu. Sampai ke Amuntai dibawa oleh Guru Ridwan Lok Bangkai, diantaranya sampai ke pedalaman-pedalaman, diantaranya Muallim Haji Jahari bin Haji Ismail Kahur Gading dan lain-lain, sampai ke Kalua. Di Kalua ini bahari yang membawa orang Sumatera tapi sekolah di Pamangkeh. Sekolahnya di Pamangkeh. Ilmi ngarannya bahari tak bungas orangnya. Ma bahari lagi masuk ke kampung bagecak binendahan jadi laki kok jar. Bungas sudah rambutnya belah 2 nang kaya nang Andilau kah napa rambutnya nang belah 2 tak bungas benar ilmi itu bahari nang membawa ke Kalua tak kawadah kami tak ya nang pemulaannya membawa ta orang kampung gerunuman mulut napangin aja rawe dibaca rawe jam berapa makanan ya itu tak karena pikiran orang awam itu kan bila aruhan makanan itu aja. Karena orang mahir diba, bila diba Mbah ya Rabbisal ya Rasulullah sallallahu malahat kawakib tolaal ya beratim tolaal tuntungan kayak itulah rawinya seikong jadi membaca kayak itu di keluar aja. Lalu capat ini di Habsyi dibaca rawinya ada nang begaru ada nama hampas kupiah saking gak ada tahannya kayak itu nama hadang itu awal mula masuk ke keluar. Jadi setelah kita meneliti sampai sekarang tidak ada orang yang tidak kenal dengan maulid Habsyi. Berarti apa? Sambatan Habib Ali ini jadi kenyataan. Kenapa beliau dengan percaya dirinya menyambat seperti itu? Beliau sudah dapat restu daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillah kita umpat ma'amalakan maulid Sidin. Tadi kita sudah baca maulid tapi ulun ketinggalan baca maulid. Minta maaf tuan rumah tadi datang. Tadahulu tamu datang, Ustadz Qurtubi sudah datang. Ustadz nang kada diinginkan keberadaannya didatang juga. Kami mah harus bergaya, jadi jangan dianggap lah. Kami mah harus bergaya biar. Kami bila tak kumpul kayak itu tuh pak. Kami bila tak kumpulan berdua nih hutang ngedingat lagi. Kena bilanya sudah tuntong kena hanyar kegenangan hutang pulang. Ya Allah. Buan Sidin datangan ulun belum datang, pian sudah datang ulun belum datang. Ulun minta maaf, minta ridho, minta halal. Kenapa ulun lambat datang? Biasanya kan ulun cepat datang. Tadi ulun menyempatkan infus dulu karena ulun merasa kayaknya drop ini awak nih. Tadi infus, kemudian ini hidung hibak-hibak, asa kada nyaman kayak itu nah, rakungan kada nyaman, menyempatkan infus tadi makanya terlambat datang. Ulun minta rela, minta maaf lah lon pian-pian berataan. Alhamdulillah yang penting kita bisa bersama. Nah ini diantara sekelumit sebahagian sejarah singkat Al-Habib Ali Al-Habsyi. Semoga kita bisa mengambil pelajaran dari sejarah hidup beliau. Intinya orang sukses itu harus menjalani proses. Orang sukses harus menjalani proses.
Orang tidak akan pernah bisa sukses kalau bisanya cuma protes. Ingat akan kayak itu tak? Habib Ali itu sukses karena menjalani proses. Nah, kemudian selanjutnya mari kita dengarkan bersama-sama tausiah dari guru muda Al-Ustadz Muhammad Qurtubi. Beliau ini Bu Ai masih belum ada yang punya. Belum ada yang punya Sidin. Ya mun ada aja pang nang punya Abah Sidin, Mama Sidin kan tuh nang punya paling awal. Maksudnya beliau masih single sampai sekarang. Nah, beliau entah siapakah yang akan memilikinya di kemudian hari. Nah, dintetah. Kami ini sebujurnya bakal warga lawan Sidin deh. Bakal warga, cuma tak jauh raitannya. Jauh inggih. Apalagi di bini ulun bakal warga jar. Keluarga jar Ustaz teh. Ujar bakal warga Bang. Ujar. Ujarnya kayak itu ulun dengar habarah. Di datu taraitnya jadi mana kapacahannya tuh kena kita baca or kena. Datu Adam. Mau Bang Datu Adam. Bapal kena. Datu Adam tuh nyata ya sudah. Dari bini ulun Pang, jadi kan datu tuh bakubur di Turbah Manjang di Barabai, di Turbah Alawiyin Barabai, datu Masrah. Nah itu, negara datu Masrah negara itu bini oleh Datu Al Habib Alwi bin Abdullah bin Syekh Al Habsyi. Habib Alwi bisi anak Syarifah Tolhah. Nah, Syarifah Tolhah Al-Habsyi kawin dengan Habib Abdullah Al-Habsyi bedang sanak nang wan babah masturatah nalika istubun ma ada akan bintu haulun Syarifah Munirah Al-Habsyi. Nah, ibu kawin lawan abahnya bini ulun Nah, orang biasa lalu ma ada kan bini ulun. Nah, jadi taraitnya tuh ada jar. Namanya jalur negara tadi. Nah, kami ini jalur negara. Jadi karena ulun babini lawan Sidin bakal warga lan Ustaz Qurtubi, berarti ulun bakal warga lawan Sidin. Yalah. Nah, kayak itu tah kisahnya atau kayak itu cuurannya kayak itu telah. Amun lan ini kada bakal warga lalo. Ini dasar jauh benar ada. Tohok menyunyulaitkan do mau tatamo. La haula wala quwwata illa billah. Nah itu ayo kita dengarkan tausiah dari Sidin. Mudahan kita banyak dapat ilmu kepada Khina Ustaz Qurtubi di persilahkan. Nabi Muhammad. Duduk gin ngelola. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil fattahil jawad al-mu'ini 'ala at-tafaqquhi fid din man ikhtarahu minal ibad wa ashhadu an la ilaha illallah syahadatan tudkhiluna daral khulud wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sahibul maqamil mahmud. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa syarif wa azim ala hadha an-nabiyil karim sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man amana bih. Amma ba'd. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, yang wajib kita ta'azimi,
yakni seluruh zuriyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam dimanapun berada, yang mulia yang sama-sama kita muliakan, para alim ulama, guru-guru agama, para asatid dan athatidah, tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha kampung dimanapun berada, wabil khusus kepada beliau-beliau yang telah berhadir di tengah-tengah kita, yang mohon maaf lah tidak bisa ulun sebutkan satu persatu nama bubuhan pian teriring doa. Kita doakan mudah-mudahan bubuhan sidin dipanjangkan umur, sehat wal afiyah, dimudahkan segala urusan, dikabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan berkat berkumpul dengan zuriyah Rasul kita mendapat nazarah daripada datu baginda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada guru-guru kita, amin amin ya rabbal alamin. Kemudian hadirin wal hadirat jamaah majlis Raudatul Anwar, alhamdulillah pada malam hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini. Pertama-tama yakni untuk saling bermuajah, untuk saling bertatap muka satu dengan yang lainnya. Guna diantaranya adalah untuk wasilul arham, untuk saling menyambung tali silaturahim. Kemudian dalam rangka acara rutinan bubuhan pian, yakni majlis rutinan menuntut ilmu, sekaligus dibungkus dengan rangkaian acara haul daripada salah satu zuriyah Rasul dan salah satu tuan guru, siapa tadi disebutkan oleh beliau, artinya dirangkul dengan haul. Masya Allah, nih banyak acaranya pada malam hari inilah. Ini sesuatu hal yang luar biasa. Kemudian salawat serta salam semoga selalu tercurah kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berkenaan tentang acara pada malam hari ini, majlis rutinan, masya Allah, buhan pian lah. Artinya ada di sini majlis rutinan. Ini sesuatu hal yang luar biasa, melepaskan kewajiban bubuhan kita berataan, yakni menuntut ilmu. Ini hukumnya jelas, talabul ilm fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menuntut ilmu hukumnya tuh fardu bagi tiap orang nang merasa Islam, baik lelakian ataupun bebinian. Itu satu tuh. Jadi niatkan bujur-bujur hadir sini nuntut ilmu untuk melepaskan kewajiban. Faham kada faham itu nomor 10. Nah, faham kada faham itu nomor 10. Kemudian berkenaan pelengan tentang haul, masya Allah luar biasa. Kalau kita bahas lah sedikit demi sedikit rangkaian acara pada malam hari ini, sesuatu hal yang luar biasa. Pertama tadi diawali dengan pembacaan Maulid Al-Habsyi. Ini supaya kayaknya nang dudi hadir maulid gitu, hati itu lebih apalah, lebih semangat lagi. Bukan sekedar maulid itu mahadang orang terkumpulan, bukan. Tapi nang mana hadir terdahulu, di situ hatinya semangat. Ada langok-langok, apabila gurunya datang, itu aja, apabila guru. Waktu maulid itu, nah itu luar biasa. Sebagaimana disebutkan di dalam kitab Hasyiah I'anatul Talibin juz ketiga. Sini kalau dilihat-lihat banyak aja pondokan. Nah, dan anjir nih, ulun tadi ada siang tadi ke Pola 11 tuh ada pesantren. Mungkin banyak lagi pesantren yang lain ulun gak ada tahu. Dalam artian itu apa? Kalau pondokan tuh membaca aja biasanya kitab Syarah Fathul Mu'in. Buka ke dalamnya hasyiahnya. Kitabnya tuh 4 juz, 4 jilid, buka juz ketiga. Di sana Sayyid Abu Bakar Syata Ad-Dimyati beliau menukilkan daripada salah seorang imam, yakni Imam Suyuti. Apa ujar Imam Suyuti? Ma min baitin au masjidin au mahallatin uri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wa alihi illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan wa ammahumullahu birrahmah. Tidak adalah rumah atau masjid atau tempat yang lainnya, tempat apapun itu yang dibacakan pada itu tempat akan maulid Nabi sallallahu alaihi wa alihi,
illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan, kecuali para malaikat mengelilingi dengan ahli setempat. Wa ammahumullahu birrahmah, dan Allah taala mencurahi meliputi tempat itu dengan rahmatnya. Seandainya melihat ini, seandainya bang lah jaka melihat waktu dibacakan maulid tadi, selama adab-adabnya karena itu malaikat bakuliling di atas kita, bakuliling, dan Allah taala mencurahi tempat itu dengan rahmat. Nah waktu maulid tadi itu, nah seandainya kita beriman dengan apa yang ujar Imam Suyuti tadi, otomatis insya Allah bapander pun gak ada waninya, dua nih pandernya masing-masing asing-asing apa ada banyu di muka, nah asing-asing niat tuh bang dah bisa aja sah hendak banyu niat apa hendak berkat maulid insya Allah kabul. Itu rata-rata orang-orang dulu kayak itu. Lagi kalau kita bahas dalam kitab Ni'matul Kubra tuh banyak penjelasan tentang maulid nih pian. Maksud ulun tuh apa, waktu hadir maulid gitu biasanya kan ada dapat banyu putih, nyatakan apa ada penyakit zahir batin, mudahan anak jadi saleh berkat maulid tuh. Buka waktu dibacakan maulid tadi yakin di situ rahmat turun. Apa nang pian niatkan insyaallah pian, nah insyaallah cepat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu diantara manfaat maulid. Nah, jadi waktu maulid itu bahasanya tuh apa, jangan sekedar menjadi sarana untuk menghadang orang terkumpulan, jangan. Manfaatkan nang mana tak ada hulu datang, manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Itu maulid, itu rahmat turun luar biasa. Tambah tadi manakib oleh Khadimul Majlis, yakni Kanda Al-Ustadz Haji Muhammad Yanur Sidin tadi membacakan manakib para aulia Allah, itu luar biasa. Itu rahmat turun lah, rahmat turun. Yang mana dari Nabi, zikrul anbiya'i minal ibadah, menyebut mengesahkan kisah para nabi itu ibadah. Wa zikrus salihin kafarah, dan mengesahkan cerita orang-orang saleh itu adalah kafarah, penghapus dosa gasan kita. Kita dengarakan nang membaca dan nang mendengar dengan niat bujur-bujur bahwasanya nang dikesahkan manakibnya itu diyakinnya itu orang wali penghapus dosa gasan kita beratan. Jadi mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala beratan lah. Kemudian sadangnya kalau sudah leh. Itu adalah diantaranya acara, rangkaian acara pada malam hari ini. Kemudian ulun lebih menekankan ke masalah majelis. Mungkin gak ada tahu nih berapa tahun sudah jalannya, alhamdulillah kalau bukan pian istiqomah di sini 2,5 tahun, masya Allah lah, luar biasa. Ini bukan hal yang mudah, karena mohon maaf kita ini berada di penghujung zaman lah. Miris benar sudah melihat. Kalau jauh lawan ilmu, ya itu bang dah. Camuh pasti terumpat arus alur nang kada baik. Saat ini kita berhajat benar kepada ilmu. Mohon maaf lah. Karena wah ini majelis ilmu sudah mulai ditinggalkan. Ini banyak orangnya kalau hitung adalah 3.000. Ada mayo kayaknya. Coba ada kan konser dipak masihnya. Biar kada ada tulisan umum ha. Biasanya tuh. Nah, itu jauhnya sudah kita wayah ini. Alhamdulillah kita ditakdirkan Allah Ta'ala orang yang berhadir di tempat ini. Ini bukan hal yang mudah. Bukan hal yang mudah lah. Kita rancak. Orang betakun, kenapa jadi pengoleran, kenapa itu ini. Banyak betakun. Sebujurnya jawabannya sebutin aja. Ilmunya gak ada. Nah, kita nih mohon maaf. Di mobil lulun tentang KTP. KTP Islam, berataan Islam. Ya ada. Sadar pada Islam. Tapi terkadang hendak beramal ibadah tuh koler benar. Pernah lah betakun, kenapa aku ini jadi pengoleran? Doanya Allah mau paksa tuh bang, sudah dikerasannya satu kerja ada kawa. Jadi apa? Itu ujar ulama, sebabnya tuh karena ada ilmu. Buka dalam kitab Ihya Ulumuddin juz pertama, waqala al-Fatah al-Mausili, dan telah berkata oleh Imam Fatah al-Mausili, apa ujar sidin? Alaisal maridu, bukankah orang nang garing, bukankah orang yang sakit itu idza muni'a ta'ama wasyaraba wad-dawa'a yamut? Bukankah orang nang garing itu apabila kada diberi makan, kada diberi minum, kada diberi obat itu akan pecah mati? Kalau mereka menjawab nang mendengarnya, bala tentu akan mati. Kadzzalikal qalbu, demikian juga hati. Idza muni'a anhu al-hikmatu wal ilmu thalathata ayyamin yamut. Apabila ilmu itu kada diberi ilmu dan hikmah selama 3 hari aja, niscaya akan mati. Awak kita coba pian kada makan 3 hari 3 malam.
Suruh orang mengangkat samin sasak 50 kilo tuh, tak angkatnya ada kah? Di harapan puasa sehari 12 jam aja lucut. Ya kan banyak puasa tangkup pulangan. Biasanya ada. Apalagi saat 3 hari sama itu masalah jasad kita, apalagi masalah roh, hendak beramal ibadah, hendak cangkal sembahyang, itu sebabnya gara-gara kadada ilmu. Jadi kalau menurut Imam Fatah Al-Mausili minimal dalam 3 hari itu sekali. Kadakawa sekali 3 hari, sekali seminggu. Kadakawa sekali seminggu, sekali setengah bulan barang. Kadakawa sekali setengah bulan ya dalam 3 minggu sekali. Kadakawa dalam 3 minggu sekali ya sebulan sekali barang. Kadakawa juga sebulan sekali, baik mati aja sudah sampai mamauke. Saraba kadakawa. Itu kita saat ini perlu benar berhajat kepada ilmu lah. Hadir majelis ilmu bagamatan, apalagi kita menghadapi kehidupan yang di akhir zaman ini fitnahnya ya Allah luar biasa. Kalau kada ilmu pian parai deh, parai. Nah, nantinya kan kita setiap hari umbah sembahyang, apa doa biasanya di sebelum menutup doa apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil waqina. Kita baca kalau hari-hari, pahamlah pian maksud doa itu. Rabbana atina fid dunya hasanah. Di sana kita minta kebaikan dunia. Kebanyakan kita situ kalau nya kada faham kebaikan dunia tuh iya rumah harta triliunan, mobil beratus-ratus, kada boleh kisah. Itu padahal kada. Kalau menurut Imam Hasanul Basri dalam kitab Ihya itu dimana kan, wa qala al-Hasan fi qoulihi ta'ala Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah innal hasanata fid dunya hiyal ilmu wal ibadah. Sesungguhnya di sini tentang dimaksud firman Allah Ta'ala nang kebaikan di dunia itu adalah hiyal ilmu wal ibadah, yakni ilmu dan ibadah. Jadi bahasanya doa kita Rabbana atina fid dunya hasanah itu bila kada dapat ilmu dan ibadah belum dapat lagi, doa itu masih belum kabul. Jadi kebaikan di dunia itu adalah ilmu dan ibadah. Wa fil akhirati hiyal jannah, dan kebaikan di negeri akhirat itu adalah surga, mudahan masuk surga berataan. Nah, ini kita perlunya ilmu lah, perlu benar ilmu. Ah, biar kada berilmu mohon maaf ini ya Allah lah. Nah, dan menuntut ilmu bujur-bujur tapinya jangan umpat aliran nang ada sanono. Atau bang lah daerah sini adakah sudah kemasukan aliran-aliran nang camuh nyanyuk. Nah, tahu bang lah ada-adanya. Ini sudah ulun keliling mana-mana ya Allah ada nang ada mengerti juga, ada nang mengaji nang kayak itu. Itu bang akibat pondasinya kada kuat, pinanya tuh dimasuki oleh aliran nang aliran kesubulahan nah bahasanya tuh. Tak umpat tuh hati-hati anak-anak pian jagai bini-bini pian jagai jangan sampai tak umpat aliran nang kasubalahan. Kita nih ilmu tuh ada tertibnya. Tauhid dulu kaji awal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilahi biistiqan, tahu aja. Tauhid lo kaji fikihnya kuasai. Bujur-bujur kuasai hanya tasawuf. Ada wah ini kada pinanya hendak langsung ke tasawuf. Ya jadi tarawuf. Banyak tuh ini lah mohon maaf. Mohon maaf benar. Ini sangat rawan ulun mana rawan benar lah, luar biasa rawannya. Nang sulit tuh pemudaan nih nah. Maka bila sudah buahnya mengajing itu ya inya rasa Allah Ta'ala. Sembahyang kada, puasa kada. Nang lucu nih, nang bingung nih sebutin ulun ada. Nang hanya tadi orang bakaku Allah Ta'ala. Ulun takuni pian gawian apa maiwak aja. Masya Allah Allah Ta'ala bisa maiwak. Itu kadang tapi ada muridnya pian. Itu hati-hati benar lah. Jangan apa yuk, jangan menuntut ilmu itu bujur-bujur sesuai kemampuan pian, sesuai kebutuhan pian. Apakah keperluan pian? Terkadang kita fikih kan kada paham lagi. Banyak kalau rajin orang, bagaimana cara supaya sholat khusyuk? Kayak malingkau langsung. Sedangkan kita cek di Al-Quran, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Semuanya menggunakan kalimat aqama. Jadi ulama mufassirin arti aqama di situ apa? Ay adda bi syurutiha wa arkaniha wa khusyu'iha. Yani kita menunaikan salat dengan syarat-syaratnya,
rukun-rukunnya dan dengan khusyuknya. Artinya sempurnakan syarat-syaratnya dulu. Yang sembahyang tuh orangnya kayak apa, suci, balik berakal. Ini kada sembahyang kada berakal, kopiah buruk jadi akan imam kayak pandak sah. Ya kalau apa hukum kopiah buruk jadi imam, ya itu nyata ya sudah kada berakal berarti manusia tuh. Syaratnya ada sempurna. Itu satu, syarat-syaratnya. Nang kedua rukun-rukunnya. Sudahlah kita pinandu nang mana rukun, nang mana sunnah abad, nang mana sunnah hayat. Pinandulah sudah. Bila sudah pinandu situ kita kuasani, insya Allah diberi Allah Ta'ala khusyuk. Ini kada langsung ke khusyuk, apa amalannya supaya sembahyang khusyuk? Ya canyok tuh jadinya. Tartibnya tuh hilang gitu, ini ilmu tuh kayak tartibnya tuh hilang. Ini camuhnya wah ini. Jadi perlu lah majlis-majlis ini perlu benar kita tingkatkan, lebih belajar, lebih belajar, lebih belajar. Lagi dalam masa-masa saat ini nah. Ada di dalam kitab lu ini kelawasan sudah leh. Pian lah. Belum lagi. Ini pian belum kan? Ada. Bah, mesti. Lu memanasi lo kan pian mending inilah. Ada nang nih akhir zaman ini cocok kita. Dalam kitab Bustanul Arifin karangan Imam Nawawi. Ini ada perlu nang kita yang mudahan kau makai bertanah masuk ulun pribadi. Di sana dijelaskan waqala Imamuna Abu Abdillah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i rahimahullah telah berkata oleh imam kita Abu Abdillah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i rahimahullah, Imam Syafi'i ini. Apa ujar Imam Syafi'i? Khairud dunya wal akhirah fi khamsi khisalin. Kebaikan dunia akhirat itu terletak kepada 5 perkara. Bila hendak dapat kebaikan dunia akhirat, 5 nih kita pingkut. Ini menurut Imam Syafi'i. Dan ini pun kada bersalahan dengan dalil dari apa nang syariat Nabi kada bersalahan. Pertama ujar di sini apa? Ghinan nafsi, sugih hati, mudahan sugih hati beratan. Ini hal nang paling ngalih. Sesuai jari Nabi laisal ghina an kasratil arat walakin ghina ghina nafsi. Bukan dengan namakan sugih itu orang nang baharta dunia banyak, tapi nangaran sabujur sugih itu orang nang sugih hatinya selalu merasa cukup. Caranya Nabi juga melajari unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum. Pandanglah kepada orang yang berada di bawah kalian, jangan memandang orang yang berada di atas kalian. Masalah dunia tuh. Belajar hidup apa adanya. Ikam nyaman aja berucap hidup apa adanya, datang ke sini berpertoner, bakal kada aja. Misal nih ada yang bersuara kayak itu. Misal ada bersuara kayak itu, guru-guru tuh nyaman aja hidup apa adanya. Ini datang, Innova, Bopertoner, Bopajiro, Bomersi. Rancak lu mendengar kayak itu. Nah, berarti ada paham maksudnya tadi. Arti ghinan nafsi tadi kan sugih hati. Artinya apa yang diberikan Allah Ta'ala itu disyukur, dinikmati. Dan kita jangan fokus kepada buah orang. Ini dari sidin tadi apa? Setiap orang sukses itu butuh proses. Takut nih nang sugih-sugih pian kada ada nang langsung nyak sugih dada tuhuk lu berjuang. Ada nang langsungnya ada. Nah, sini kita belajar memandang orang nang di bawah kita bila hendak sugih itu kayak itu. Kalau paguran ulun kejam bang sedikit mendidik. Hidup tuh jasiden jangan berhutang, jangan mengredit. Itu paguruan dak. Ya pian. Paguruan ulun tuh itu tuh. Ikam misalnya bila mengredit kada mau kana hidup. Itu tuh didikan jadi luar biasa. Nantinya ulun dahulu tuh berhutang tuh kecuali tapalipit hendak pembacaan nukar bensin kada kawa berhutang kan anak buah. Dulu tuh. Kadang kan ulihan lamari itu siapa ada bahari. Untuk ma iwak tuh pergi lamari wak. Jadi siang begawi malam ma aja aja tuh. Kadang ada mayo duit pembacaan tulak nukar bensin. Kadang mayo berhutang kana kawan. Berhutang gisan pembacaan juga. Kalau untuk nang lain kada wani. Kali ini tuh pasan baguruan. Beberapa tahun disiksa sidin biasanya tuh. Alhamdulillah. Sudah kaya wayahine ya lumayan lah. Lumayan tuh. Artinya merasai aja jurang kada makan 3 hari itu tahu aja. Ini baras habis. Ulun ini bukan orang kada bakawitan enggak adalah. Ulun ini kawitan orang berduit. Tapi nangaran disuruh mandiri biasanya tuh. Jadi kayak apa caranya kada bakeluh kesah ke manusia. Kada babaras habis baras puasa. Masih ada saksi hidup kawan ulun. Ini yatim piatu. Wah ini di majelis ulun berdiam. Tuh. Dia tahu rasanya kada makan 3 hari itu tahu kada babaras. Amun masih makan nasi pakai uyah. Pakai apa lagi? Pakai apa tuh minyak lanjar, ya kan? Biasanya itu masih ada barasnya. Nang kada baras tapi yang tahu maka tahu. Tapi berkat sabar jalani aja, insya Allah dapat tuh sugih hati pian. Rasa cukup aja. Orang nang sugih hati ini nang sugih bisa bahiri. Nya muhanya tuh sugih launul wajih wa launul qalbi. Warna muha itu warna hati.
orangnya kada tiba duit kada tapi muhani senang terus dipandang tuh kada dulak nang sugi bisa bayar santai tatawa nya padahal berhutang gini ya padahal biasanya tuh itu adalah jadi segi hati itu kan ini sesuatu hal yang larang luar biasa lah mudahan segi hati berkataan lah ini tahapannya tadi itu bang pandang nang di bawah hendak melatih kayak gitu lon jangan berhutang jangan mengkredit aja pertama nang kedua hendak mendapat kebaikan dunia akhirat itu adalah wakafil adza jangan menyakiti orang lain nah ini perlu diterapkan nah jangan menyakiti orang lain orang marah menyembeti kita jangan nah hidupnya pian ada mau ada biar nang tuan guru orang wali gini fitnah nabi sampai orang Allah taala di padang orang banak Tuhan tuh apalagi kita berharap ada keamalan supaya orang ketujuh sealamanan muha mana ada amalan nang kayak gitu jelas saja ridwan nas ghayatun la tudrak keridhaan manusia karena kita ketujuhnya berataan manusia karena kita sampai hari kiamat kada percaya kita capai tinggal pilih di antara dua. Kalau kita kelakuan tak salah disambati orang berterima kasih perbaiki. Kalau kita di jalan kebenaran disambati orang jangan peduli. Cukup ada mulmubalati bishatil khalqi fi jambil haq. Jangan peduli sama sekali sama sumpah serapah sambatan makhluk selama di jalan nang bujur. Ka majlis jalan nang bujur sambati orang soalim biarakan ha. Pai pacul muntungnya letakan aja udah ngalih kada itu telah jadi kalau orang menyakiti kita marah kita jangan itu aja prinsipnya orang menyambati diam aja ini cara itu hidup nih pian sugih sambati orang manoyol miskin panguliran itu aja bahkan fitnah yang paling sakit ada untuk pemudaan lah dipadahkan panguliran padahal begawi siang malam akibatnya gara-gara belum sukses saja tuh ulun pernah merasa gitu padahal siang malam begawi tapi belum sukses dipadahkan orang penguliran itu fitnah paling kejam perasa ulun tuh bila gesan bubon perintis nih kita begawi siang malam cangkal aja tapi kita sugih-sugih kawan tuh sugih sudah kita belum padahal kita begawi aja sambati orang penguliran itu gesan bubon pemudaan lah jangan menyerah pian tarusakan lanjutakan aja dua dah sugih hati jangan menyakiti orang nang ketiga wakasbil halal gawian tuh nang apa kasing penting halal ini pelajaran gesan kita berataan nah. Mohon maaf khususnya kepada kawitan-kawitan yang anaknya kuliahan D3, D4, S1, S2, S3, S24 Ultra api Samsung lain sampai S3 aja lain hah? Apa? Jangan sampai pian menjerumuskan anak pian ke tulul amal orang yang panjang angan-angan nya kayak ini biasanya bila kuliah tuh sudah kuliah apalagi betitel SS-an nih nah SS-an nah ngapai kam aku toh manguliahakan sudah begawi buruh aja kah banyak tuh kawitan nang kayak itu cari panggawian nang kayak apa kah supaya sesuai lon ijazah kam kawitan nggak disempraka ada bagian nih ini menjerumuskan anak iya nang sogok menyogok tuh kena begawi padahal bu ucap tuh bagusnya nak ikam kada apa S2 S3 mama kan di masalah ikan begawian apa kah pasan mama abah sebuting panting gawian tuh halal ini kawitan nang bungas ya pian jelas itu nang sekolah-sekolah terkadang hanta itu kuliah belau-lawas aja ujung-ujungnya dijualan wara nang kayak mancuntan sama pesantren hati-hati ya lah pesantren ini pian kejam luar biasa ulun merasa ya bang sampai tiga orang tuh begawi lamari wara haram kah lamari itu haram kah ada kalau lamari stainless itu haram nggak ada lah ada haram belum lagi memburu dulu menggil lamari sampai orang tihija sekolah pesantren lawas anak tuan guru tuh aja nah, pak gila lamari ujung-ujungnya oh maaf talingan ini padas luar biasa padasnya wajar sakit hati kita tenang kayak berjual sabu bahasanya tuh kan padahal gawin halal bahasanya tuh pikirakan matang-matang aku mancuntan kada gawian ko halal juga napa nang ko sakit hati ya kan dah yang penting halal itu aja jalani aja sampai kayak ini alhamdulillah sampai dah begawi ulun nah. Wah ini kau mendirikan kantor PPS pemuda pengangguran sukses
Lah tapi ulun begawi anak buah nang begawi lain ulun. Allah. Begawi aja. Itu adalah jadi penting gawian tuh halal. Apakah? Berapakah rezeki nanti disyukuri itu aja. Saat ini teh, rezeki itu ada pecang tapa huruf, apa kegawian pian? Bah, jangan mandak gawian tuh jangan mandak rezeki itu di gawian. Itu jangan. Aku nih amun begawi ini nyala kasugih, belum tantu timbul bangkrut, kita ada tahu lah. Itu yang penting gawian tuh halal, 3 ada. Ini berkaitan terus. Nang keempat, walibasit taqwa, berpakaian pakaian takwa. Nah, ini terkejompang sedikit lah. Jangan tertipu dengan pakaian. Nah, jangan tertipu dengan pakaian. Yang utama tuh pakaian takwa. Kita halus aja gesan ke bahasa umum. Pakaian itu yang utama takwa, bukan pakaian merek. Itu aja kita. Itu memang kalau masalah libas takwa ini panjang pembahasannya untuk masalah ke hati. Tapi kita secara secara global aja lah. Kayak ini pembahasannya. Tapi misal, mohon maaf ulun bukan bagak ada, tapi BHS ya kah? Ada saikung gejah tedungkang. Misalnya gejah tedungkang. Tapi BHS ini sekali seminggu hanya ke masjid. Ada gajah tadungkang subuh di masjid. Ada gajah tadungkang, ada meriknya, ada dari mana ada. Nah, jangan saja cari. Ulun mengarang seorang karena mula. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. BHS tapi sekali seminggu masjid ada nang gajah tadungkang tadi. Tiap subuh ada, zuhur ada, maghrib ada, isya ada, itu luar biasa. Itu maksudnya pakaian takwa. Kendaraan boleh buruk C70, tapi C70 larang pian wah ini. Ya lah, ulun Astria tahun 95 tuh di rumah tuh orang selawi juta dah kalau dijual lagi. 95 jatuhnya makin tua makin belerang. Ada kendaraan, tahu manusia. Allah, dadah, bersama mengarado. Nah, kendaraan buruk, tapi nah di majelis ada terus, di Rodotul Anwar tiap malam Rabu ada terus, misal ada kendaraan yang Masya Allah X-Max 250 cc harganya 60 jutaan, tapi ke pasar hanya turun sekali sama mustawa tuh aja di hasil lebih mulia nang tadi. Itu kalau masalah pakaian. Dan juga ada pulang pakaian yang lebih kita dalami lagi, contoh tapi tadi BHS ya kan? Ada nang tapi buruk atau sama-sama BHS lah nang menjadi tolak ukur itu ketakwaannya. Ada saikung berilmu merasuk tapi itu mulai bawah. Caranya sesuai sunnah. Ada nang kada paham mereknya BHS juga tapi mulai atas nah ya. Parai bulik nih kenana macam-macam sandal kalau lah. Jangan ambil nang baik lah, ambil pun seorang aja maling. Sandal macam-macam merek kalau sudah ke majlis beritaan kalau tapi kan hendak menambah nilai plus pakaiannya itu adalah kita berilmu ujar Nabi idan ta'ala hadukum falyabda bil yamin, apabila hendak memakai sandal salah satu di antara kalian maka dahulukan betis kanan hanya betis kiri. Bila sudah boleh sampai ke rumah karena wa idzan naza, apabila ingin melepas sandal hendak memacul sandal falyabda bishimal maka dahulukan betis kiri. Itu jadi nilaian plus kan itu. Walaupun sandal nipon kah, skiwai kah, misal adalah tuh ada menyambati ada. Nah, tergantung nyaman masing-masing. Karena bila sudah puncak itu tergantung nyaman seorang. Kayak rokok duit banyak tapi kata gudang jati itu, kayak gudang jati isapan. Lah, kenyaman kan ujung-ujungnya. Bila sudah tingkatan yang sampai situ nyaman nang ianya. Kemudian nang kelima terakhir nih, siqati billahi taala ala kulli halin, menyandarkan kepada Allah Ta'ala atas tiap-tiap keadaan. Ini kembali ke tauhid. Ya Allah, ulun ini sudah begawi halal gawian pian sambayang kada ulun tinggalakan ya Allah. Urusan berapakah hari ini tasarah pian haja. Ya Allah, ulun ini garing berobat ke sana kamari sudah ke dokter sana sini sudah sesuai syariat. Masalah ampih kakadakah tasarah pian haja. Itu nang bungas tuh. Ya Allah, ulun ini hutang sadayau. Begawi haja tapi jalannya tetap kompot urusan masalah berapa punah kakada kata sarah piannya ulun tetap hana membayari. Deh. Nah, jangan berhutang ada bayar lah. Ini zaman canggih pian lah. Lu bingung masalah hutang ini kenapa kah? Hutang tuh sama dapat. Bayar rasa kehilangan. Oh, zamannya wah ini. Hati-hati lah nang berhutang. Hati. Nang berhutang kada itu kalau pada dalam kitabnya nah, dalam kalau dilakian rasanya. Di antara amalan nang lakas supaya lakas miskin, lakas pakir atau di akhiratnya pakir,
itu adalah bela lambat bayar hutang. Itu amalannya. Udah ngalih kada. Jadi bila hendak miskin jangan bayar hutang, itu aja. Udah ngalih. Jadi hati-hatilah, hutang ada diberi hati-hati. Hati-hati. Apa tak hutang pulang layawnya leh. Di wasiqati billahi ta'ala ala kulli halin. Nah, itulah penutup masalah majelis yang jelas. Kita ini banyak kehendak. Hadis qudsi dari Allah Ta'ala, kun li kama urid akun laka kama turid. Mudahan hafal perkataan. Kun li kama urid akun laka kama turid. Jadilah ikam dari Allah Ta'ala seperti nang aku kehendaki, niscaya aku akan jadi seperti nang ikam kehendaki. Kita ini hendak menuntut lakas kabul doa. Sembahyang kada, puasa kada, bela lambat terkadang, hendak beda-dedas. Jadi bila hendak nang dikabulkan Allah Ta'ala, apa dikehendaki Allah Ta'ala laksanakan juga. Itu diantaranya. Panjang pian kalau membahas itu puntal-puntal sedulun lah. Jadi intinya perlunya ilmu lah, perlu benar ilmu. Inilah perlu benar. Jadi mohon maaf, ya dah sampai jamnya. Itu aja mungkin dapat ulun sampaikan. Mudahan ada manfaatnya gasan kita berkaitan wabil khusus gasan ulun pribadi. Dan ada manfaatnya guys. Jadi mungkin saja dapat ulun sampaikan lah. Banyak minta ampun, minta halal, minta parba. Kalau kau ada kata-kata nang koranya mani dengar atau tingkah kelakuan nang koranya man bukan pianat, banyak minta ampun, minta halal, minta parba. Wahiran wa batin wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair. Kita ucapkan terima kasih banyak kepada beliau yang telah memberikan tausiah kepada kita. Selanjutnya kita dengarkan Sarah Sidin Najak, apakah kehendaknya hendak ceramah kehendak apa kata Sarah Sidin Najak kepada Ustadz Haji Hasanuddin atau Uwas Banjar, dipersilahkan. Diri. Aku di tengah. Marasane mik pintu pian sini. Berdiri. Ini berdiri. Aku nak mik pintu enggak. Yang ganti ya. Berdiri. Udah mau. Nak mik ini. Bedah ulun. Berdiri. Duduk aja. Allah. Yang sini kalau nama rasanya mik ini. Berdiri tak? Ada duduk aja. Anak marasani mik ini. Ini gini lah. Berdiri tak? Berdiri supaya Golkar kelihatan. Nah, marasani mik ini. Belum dibayari hutangnya nih. Nah ini. Ini aja dulu. Nah, bagus lah. Yes. Ulun hendak juga mic ini nyaman. Jangan terlalu dikini. Dah, wes dah. Sukses itu perlu proses. Proses itu perlu butuh. Ujar kelak sama lebihan. Nah itu artinya sukses itu perlu proses, proses itu perlu butuh. Ujar kelak. Nah supaya paham dah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil. Bersalawat kepada Rasulullah dengan kalimat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Syuhadatul habaib asyurafa yang memuliakan para habaib yang hadir tengah-tengah kita, Habib Mahmud Bashim dan juga Habib yang jadi tim ulun, pembesar ulun, Habib Lelang Amal, Habib Zainal Arifin Bakbut, Binanto anak amakan Habib Ahmad Batilantang. Meninggal sudah bini sidin tuh. Semalam dikawinakan di Kelayan tuh 6 bulan yang lalu, meninggal pulang. Nang meninggal terakhir nih Tatindi. Sidin baca ada aku. Mana Habib Jakob ini semalam dari Kalayan tuh meninggal pulang guru aja. Kenapa aja kok Tatindi aja. Sian jadi jam 1 kok ingat berpindah lemik bener sih. Aku nggak percaya tuh unik sih den. Kita pakai sada orangnya.
Hanya aku makanya kan berdiri nyaman mik nih guru aja taruh aku hendak juga jangan diturunakan guru nyaman nih kucup nih cuma kita mudah-mudahan berkamin ya rabbal alamin ya As-sa'adatu ulamil fudhal yang memuliakan ada dang sanak ulun yang alhamdulillah di sini banyak ujiannya disambati orang. Semalam terakhir ulun lihat di TikTok ada babinian ulah video barak dirmat dirogap tumat dirogap bebayang-bayang. Allahu akbar. Oke, kasihannya. Nah, itu Bang sudah. Ini tanda-tanda bahwa memang pangkat sidin ini hendak diangkat Allah Subhanahu wa taala. Itu. Jadi kita nih berataan jangan sampai kita mewada-wada ulama, apalagi mewada-wada sidin siapapun. Jadi kita berataan ini kalau hendak berisi adab dengan ilmu, salah satunya hormati orang yang menyampaikan ilmu. Nah, ini sian guru nih dan tarus. Contoh. Nah, ini bila sudah tatamu jodoh nang pas nang mantap sesuai hati ampihnya bebini. Artinya apa? Bebini itu kada haram hukumnya, halal ampun sidin, jangan disambeti. Ulun sarik kalau pian sarik dengan kepada nang halal, berarti pian senang kepada nang haram. Karena banyak nang haram-haram di warung jablay, orang nambah jualan di hotel, kadang aku apa malam di hotel melati di higa, di itu. Aku diguringakan dorong di hotel kayak itu, di sebelah kurik kadak. Nah itu Bu, jadi kita ini hidup ini jangan terlalu banyak mengurusi orang, apalagi mengurusi tuan guru kada berkah ilmu pian. Itu ulun kada pernah mengurusi guru tuh lebih baik guru tuh pada ulun. Datang guru Qurtubi bagus, datang guru Nahanyat Piraplang bagus. Kayak itu kita hidup nih, itu pesan. Dan ulun tidak pernah benci dengan habaib, tidak pernah kita benci sampai ke hati. Kalau muntung memadahi karas kayak guru Qurtubi ulun himong, ulun kayak itu. Jadi pian-pian berataan jangan sampai kita melihat sesuatu yang halal itu pian menyambati orang, apalagi menyambati guru yang nur nih. Ini ulun bela bujur-bujur lah. Dan kayaknya kalau bintu ulun tuh bahasa pupu dengan Rapi Hamdi masjid. Rapi Hamdi. Jadi di situ Rapi Hamdi itu ulun pernah di situ di masjidnya di Mukamula kan ketua 9 hari. Jadi bintu ulun tuh keluarga daripada Rapi Hamdi Kalua ya mungkin tarait-tarait lah di mana kata kena baca orang apa kagak mata. Jadi jangan juga aku ini dianggap nang kada desa sangkutannya lalu kan ya. Bapak lalu. Nah itu tulah. Jadi Bapak Ibu sekalian, apapun setelan tuan guru tuh jangan membeda-bedakan. Oh nang ini bagus lemah lembut. Oh guru ini kayak ini, guru ini kayak ini, ulun kayak ini. Ulun kayak ini misalnya kayak ini, guru Qutubi kayak ini, guru Walad kayak ini, guru Habib Mustafa kayak ini, masing-masing kada mau pang sama. Kada kau pian lalu pian nang itu bagus, nang itu nang lain kada bagus, hati rusak ninto. Jadi semua itu dipandang bagus. Nah itu aja pesan kita nih pada non pian pada tane. Karena ulun ini walaupun beluncat-luncat, karena ulun ini beluncat-luncat belelang dan bepacul baju kadang-kadang belelang bepacul tapi datang jadi ustad boleh jadi hento aku memang kutampayakan dua orang tuh ya inya mengomen pasti lawan aku tapi untungnya itu di wadah kita kita terima aja bagi pelajaran bagi inya namanya bati itu sudahlah berimpak bersedekah sudahlah bangun masjid maka itu pianlah menyangkai guru nih sarik orang sidin misalnya habis jodoh menikah, habis itu kawin pulang ya, pada habis jodoh menikah, habis jodoh menikah, habis jodoh menikah, habis jodoh menikah, kenapa jadi sarik ke situ? Orang habis jodoh menikah itu halal. Dan kita kadang-kadang hidup ini apabila menyangka-nyangka itu lawan tuan guru, ulama atau lawan orang, kita kada tahu bahwa laki kita kadang-kadang menjeblay kada ketahuan, berzina kada ketahuan buntungnya. Jadi hati-hati. Nah maka oleh sebab itu nang majelis nang satu nenek kita jaga supaya barokah berataan. Alhamdulillah. Nah, itu dulu nang pertama dulu. Yang kedua, Haji Tomat nih bepasan. Supaya ulun ini menyampaikan bahwa di sini itu ada pertanyaan umrah.
makanya aku pakai jaketnya. Dan jaket umrah ini ulun tadi berangkatkan haji tahun ini oleh ampun travel nih ya Haji Muhammad Rahman dari Pangkalan Bon, yang anggota DPD RI tapi sudah habis, bininya sudah jadi ya, nanggarannya Dr. Erni nang semalam ku promosikan toh nang menang duduk dah. Guru Yanur sebelumnya tulak tahun ini, ulun tulak tahun tadi, dan itu sudah ulun waktu datang 35 hari badudi bulik karena ada jamaah garing di rumah sakit di Makkah. Sampai datang ulun ke bandara tuh jamaah ulun ambil di tiga rumah tuha umurnya 65 maragap sedih ulun aku mana panasnya Makkah lawan Banjar aja Joko, panas di Banjar aja Joko. Napa aja, napa sih din marga aku rokok kada papaculan di muntah cecek aku. Rokok aduh, laptop kak, panas di Makkah pada di situ. Nah jadi beban pian nih, silahkan hendak berangkat umrah apabila hendak membantu kemaslahatan majelis taklim di sini juga salajur. Lawan ini terjamin bagus orangnya, mantap dan terjamin. Bila ada berangkat digantinya, alhamdulillah berangkat terus. Jadi bapak ibu umrah silahkan lawan Haji Tomat nih. Ulun kena insyaallah ada juga berangkat kena guru Anur, ada juga nang lain ada juga kena insyaallah. Nah ini mana nih? Nah Najah Rahman ya sengaja warnanya kuning, bila meninggal di Makkah bakal ramat. Itu nah ya Allah harga takoni sidin biana anak ulun nang guru Anur ayo ha ada aja bian insyaallah bila sini mulai Banjar berangkatnya itu tapi orang berniat umrah ini satu ujar datu ulun PIK Haji Adam Khalid bila hendak berumrah cuai siapakan paspor mulai wahini. Jadi ulun bulik 2009 2010 sudah mulah paspor, mati 5 tahun 2015 ulah pulang, 2022 mati 2023 tadi mau ulah pulang. Jadi harus standby insyaallah berangkat haji tinggal berangkat juga apalagi paspor wahini 10 tahun. Ini harus kayak itu niat pian, amun pian niat berumrah biar duit saem tapi paspor kada diulah, ini kadang iblis tuh di situ menggodanya. Haur tabang urang. Nah, makanya Bu siapakan paspornya ulah bujur-bujur insyaallah pian berangkat ke Makkah berataan. Almarhum Ki Haji Hadarawi Haka abah guru, abahnya guru alat, abah ulun 4 haji lawan sidin. Ulun 4 mambil abah ulun waktu itu ke rumah sidin dan sidin ulun bertakon apa padilatnya kita ke Makkah rancakan nih. Ujar sidin hati ini tenang karena kita langsung menjajak tanah yang dijajak oleh Nabi Muhammad SAW dan mau kita bersalawat. Nah itu sidin tuh alhamdulillah makanya ke Makkah terus 40 tahun memimpin umrah dan haji abahnya guru walat nih Haji Hadrawi Haka almarhum. Masya Allah berkah luar biasa alhamdulillah. Makanya waktu ulun membongkar kartu keluarga, KTP segala macam ulun mau ulah 2022 tadi sebelum berangkat 2004 tadi 2023 mau ulah alhamdulillah ulun terdapat di situ duit gambar Soeharto 50.000 ulun hurupakan ke bank sakanya dihurupi bank 10 juta 50 berdasar rezeki kada kemana-mana akhirnya mau paspor kada berbiaya dari situ bang biayanya alhamdulillah gue dapat ada gambar duit nang Soeharto. Makanya jadi guru muda tadi nang barang tuha semakin lawas semakin larang nang kayak kandadaan sidin tadi 1 juta kada dijual lagi. Nah ulun alhamdulillah duit Soeharto tadi 50.000 diganti bank 10 juta 50.000 itu salajur BPKB tinggal. Nah itu tuh pula paham lah alhamdulillah. Makanya ulun terakhir khusus kayak ininya aja kok mudah-mudahan berkah amin. Nah itu dulu sayangi guru ini apakah kalau pian hendak sarik lawan guru dulu yang pertama kajoli pian melihat sidin bajina kada menikah. Nah tuh hanya sarik pian lawan sidin aku gen sarik ulun sarik ulun telepon sidin siapa nih akun siapa laporkan kah sudah kami laporkan di sidin tapi akun tuh animasi mudah kayak kada ada orangnya. Nah tuh ini pian-pian ini beratan dibela. Nah kalau bisa orang itu jangan diumpati diblokir habisnya beratan dapat kalah. Ini orang ini kada ketujuh itu ngalih hikam beratan bila kada ketujuh berarti iblis tuh karena iblis ini kada ketujuh lawan kita beratan. Maka oleh sebab itu mudah-mudahan kita nih berkah beratan amin, selamat dunia akhirat beratan amin ya rabbal alamin, mudahan kabul hajat amin
Ya Rabbal alamin. Mudahan da berkah kita berdataan. Nah, jadi hutang dilunasi, jangan berhutang. Dan nang dipadakan guru kutub, jadi pas benar juga aku kan bisi hutang. Rumah kontan, mobil kontan, kendaraan kontan, bini kontan aku. Itu aku alhamdulillah itu berdataan. Tapi kayak topang guru-guru ini, guru walat bungas, guru kutubi bungas, guru yanur bungas, dihiga kayak kanas. Nah itu sakitnya aku. Kesian aku. Makanya aku hanya di ceramah di Kapuas nih setahun nih, tahun dahulu aku tapi dihireni orang di sini. Ceramah aku berhubungan dengan buhan Habib, tuntuan guru segala macam. Mana aku pang disambut-sambut buhannya tuh, nah disambut-sambutnya aku kada. Itu maka panitianya tuh pandir pulang pian di bawah aja pian ajudan Habib kalau aja. Padahal aku penceramahnya suruhnya aku di bawah duduk. Maka bupatinya bahari mana kone, mana tuan gurunya aja. Aku di bawah aja kok. Siapa mandak di situ aja tuh anak buahmu aja kok. Ampihinya anak buahnya tuh. Bu, nya kayak itu kadang kasihan ulun nih. Kadang bari maras ada juga. Jadi Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, silakan hendak berumrah dan berhaji di lewat sini ada berdataan. Terakhir ulun berikan satu amalan, ulun selalu mengamalkan amalan doa ibadah haji dan umrah dari Dr. KJ Adam Khalid. Maka sidin ini bila memberi amalan hebatnya ini. Ujar sidin, nak cok, bila mengamalkan inilah jangan dibariakan lawan orang di dalam dakwah sebelum ikam tulak. Artinya seorang tulak dulu hanya bariakan, karena ulun sudah tulak lalu ulun bariakan. Wasilahnya ini macam-macam, lewat sini lewat Pangkalan Bun berangkatnya. Yaitu tuh ulun baca habis maghrib habis subuh. Jadi pian ini dicatat di kamera di video amalkan. Insyaallah kada dimatiakan Allah taala kecuali pian tulak haji dan umroh. Nintu pian. Nah sekarang pian dengarkan bujur-bujur ulun baca akan duanya, ulun ijazahkan ini karena sudah kabul. Nya banyak aja tuan guru memberi amalan, ini aja belum kabul lagi. Kadang-kadang karatas orang juga diberiakan, bakas orang nang diasinan nang datang-datang tamu-tamu dari manakah ijazahnya tuh, ijazahkan pulang ke sini bagiakan pulang berdatang. Ini aja kadang baca. Menabus pulang 20.000. Siop. Nah kalau sebab itu mudahan pian tulak haji berdataan, mudahan ke Makkah berdataan, amin ya Rabbal. Nah, orang nang di Makkah nang di Yaman kamarian, orang nang di sini ke Makkahan, orang nang di sini kayamanan, bukan kanyamanan, kayamanan, kayaman, kayak itu kita. Jadi kita ini bilang benang sanak aja, Makkah Indonesia, Madinah Indonesia, Yaman Indonesia, Mesir Indonesia. Orang sana ke sini, ini ke sana. Contohnya, guru yang tadi Habib Alwi bin Ali bin Muhammad bin Hashim dan Abdullah Habsyi. Pindah sidin ke Solo, berdakwah, meninggal di Solo. Besi anak sidin Seikong, namanya Habib Anis bin Alwi bin Ali bin Muhammad bin Hashim dan Abdullah Habsyi. Rancak ke pengajian 4 di Sokumpul, meijazahkan lawan Abah Guru Sokumpul tahun 65, tahun 70 sidin membuka Maulid Al-Habsyi Simtud Durar di Sokumpul malam Senin. Makanya di Kapuas ini adakan siapa yang mengadakan Maulid Al-Habsyi Simtud Durar dan semua rawi dihabiskan dibacanya tanpa ceramah, tanpa baca kitab, baca syair haja, baca salawat haja, baca rawi haja. Inya membaca malam Jumat dan malam Senin sampai wafat meninggal dunia nang hadir, nang mengadakan sampai wafat meninggal dunia, nang menduiti, nang manuwade, nang memperhatikan, nang menjaga macam-macam sampai meninggal dunia, wafat meninggal dunia. Maka di waktu sakaratul maut itu kata Habib Ali, nang datang langsung membimbing adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya bisa kumpul malam di wadah kita di sini malam Jumat kah, nang di Banjarbaru situ, nang di Banjar usahakan kasa kumpul. Bila nanti tuha kada kawa ada akan di Banjar di masjid mana ulun suruh ka itu. Di wadah kami sudah ada malam Jumat. Ada malam Jumat sudah. Jadi itu nang ku hadiri malam Jumat tuh. Di Sampit adakan, di Palangkaraya adakan malam Jumat, malam Senin Maulid aja. Biar datang pian bisa kumpul tuh. Dari Hadramaut, dari mana, tetap kada ceramah, paling doa aja nang disorong karena memang mengamalkan Simtud Durar tadi. Nah ini berkahnya. Makanya di sini alhamdulillah
Mun kawa di sini kena haji tomat maamalakan juga malam Jumat kena bahapsian khusus saban minggu bulan hapsian nih datangan pulang sebulan sekali pengajiannya. Ini malam apa nih? Malam Rabu. Nah misalnya tuh haji tomat tay makanannya kena tomat ke apakah? Nah nih itu tuh alhamdulillah. Baik terakhir ulun bila lawas ulun promosi aja. Betul lawan amalannya amalannya aku bacakan dengarakan bismillahirrahmanirrahim aku bacakan dulu bismillahirrahmanirrahim bila nak berdoa itu 3 bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma yassir lana ziyarata makkata wa madinata bi ghairi kaddi wala masaqqati ma'as salamati wal barakati wa bulugil marami ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Baca pian sebelum sudah maghrib sesudah subuh insyaallah kada dimatikan Allah taala kecuali pian berangkat haji dan umrah. Jadi kalau pian kada hendak mati jangan tolak haji dan umrah. Jadi jangan tolak dahulu belakang hendak mati. Karena bila sudah tulak to terserah Allah taala jadi apabila kamu meninggal di dunianya. Bila pian mengamalkan doa ini kada dimatikan Allah taala kecuali berangkat haji dan umrah. Jadi kalau sarasa pian kada hendak mati jangan tulak haji dan umrah dahulu. Sudah pian aja lah. Mudah-mudahan berkah amin. 14 tahun ulun kada membaca doa dan kada pernah ulun baca di masjid dilanggar waktu jadi imam. Kadu tamul kada jadi imam di musala du tamul di parkiran tuh kada pernah dan ulun baca pribadi haja di rumah sampai ulun tulak haji alhamdulillah. An kada mesti padahal ada hulu ku berdakwah pada guru Yanur tuh aku 10 tahun. Ulun 2010 bulik dari Jakarta di pesantren berdakwah berdahulu guru Yanur mulainya 2000 berapa semalam? Ada tahu peraya berapa 2020 kah? Ada buat hitung. Artinya kan rezeki itu karena kawa kita dia ulah-ulah. Taduhul sidin haji pada ulun. Kan taduhul sidin kala kan hanyar ulun. Seharusnya kan namunnya behitung nang lawas nih, nang lawas nang bedawa nih beduhulu hajinya kada ka itu. Tulisannya lain-lain di leuwih hapus itu kada kawa sama. Nah tulisannya kayak itu juga sidin nang apa aja nih sudah ada tulisannya. Kalau pian katuju menyembati orang sama pian menyembati Allah taala nang telah menulis di Lauhil Mahfuz. Katulahan pian beuntungai karena di dalam gawian itu adalah berkat nurnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya yang terakhir jaga guru Qurtubi tadi hati-hati nang pina nang tadi nang tarawuf tadi itu hati-hati. Ulun ingat pian belajar lawan Gus Dur sidan memadahkan. Jadi dulu syair tuh syairnya tuh diganti mulai dari makrifat diganti syariat. Doh bolo konco preyo wanita ojo mong ngaji makrifat bloko lalu diganti saya itu supaya jangan terlalu makrifat karena kada penyembahyang inya tamat sembahyangnya lalu syair itu digantilah dengan doh kolo bonco priyo wanita ojo mong ngaji syariat bloko gur pinter dongeng nulis lan moko napa aja bu ya kah nah tembe bo rini bakal sangsara artinya apa bu doh bolo konco priyo wanita wahai sahabat pria wanita ojo mong ngaji syariat bloko kalau mau ngaji dimulai syariat dulu baru tarikat baru hakikat terakhirnya makrifat diberikan Tuhannya. Nah jadi kada kawal langsung di atas tadi ini aku menyampaikan aja kada aku nyampai aja ya kalau tembe bo rene
bakal sangsoro, karena kalau orang kada mulai dari syariat hidup bakal sengsara. Ujar siapa? Ujar Sunan Bunang daripada Wali Songo nang mengatakan di dalam itu. Jadi mudah-mudahan nih mulai dari bawah berdataan mengaji, amin, nang memurok tapih mulai bawah tadi, murok cawat berduduk tadi tuh, nah jangan mulai atas murok cawat jadi ento. Alhamdulillah hafal ulun bian, hafal ulun untuk. Nah, alhamdulillah mudah-mudahan kita kau malakan, amin. Demikian, minta ampun dari minta halal, ampun maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada UAS Banjar yang sudah menyampaikan macam-macam tadi. Terakhir kita pindahkan sedikit Tasarah Sidin nak menyampaikan plus doa, Ustaz. Ada kalau menakib sedikit Abah Barkah sebagai sahabat, sebagai sahabat. Sebagai sahabat. Tadi ulang ngisahkan dikit deh. Mbehe. Itu aja. Tadi kita kan masuk dalam doa haul Abuya Hadrawi, di abahnya Sidin. Nah, jadi kita ingin mendengar langsung dari anak beliau sedikit. Fadhal. Walau gelil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd, fadilatul habaib wa syaraif wal ulama al-izzah yang kita muliakan, para habaib, para syaraif, para alim ulama, wa nakhusu bi dzikri yang kita muliakan secara khusus guru kita bersama, yaitu akhina fillah walillah Guru Haji Muhammad Yanur, dan juga akhina fillah walillah Guru Muhammad Qurtubi. Kebetulan Abah Sidin ini ulun pernah ngambil ilmu di negara. Ulun dulu pernah mondok di Tambak Bitin di Pondok Pak Mujib, Masya Allah. Dan juga yang ulun hormati manusia planet banget lagi ini. Kanda Maula Tamban, Masya Allah, yaitu UAS Banjar. Mudahan beliau yang memberikan kebahagiaan kepada kita semua, Allah bahagiakan dunia akhiratnya, amin. Singkat saja Bapak Ibu, ada pesan daripada almarhum Abuya yang sering beliau sampaikan kepada kami, dan ini juga sudah disampaikan oleh guru kita, Guru Muhammad Qurtubi. Kalau mau hidup itu sugih, kuncinya cuma satu, qanaah. Al-qanaatu kanzun la yafnah. Qanaah itu pembendaharaan yang tidak akan pernah sirna. Kayak apa aja pian diisi duit, bu. Kayak apa aja pian banyak diisi duit, mun kada qanaah pasti bangkrut, pasti kada cukup. Nya hidup qanaah ini nyaman, walaupun diisi mobil mewah tapi di dalam hati, ya kah, tidak tergila-gila dengan kemewahan. Atau bahasa lain, orang yang qanaah ini hatinya seluas istana. Sedangkan orang yang tomak hatinya sesempit daripada lubang burik tungau. Suara melihat. Dan yang paling ingat benar lagi pesan Sidin, bahwa
di mana pada saat Sidin mendidik kami memang beliau punya karakter yang tegas. Orang Bahari ini rata-rata tegas. Ulun munnya kada umpat babacaan itu biasa yang umpati Sidin mulai lagi halus kelas SD di kendaraan. Munnya kada umpat ulun umpama bersembunyi di kamar, sengaja ulun keluar karena habis datang pengajian Sidin cari, Sidin kunci dalam WC. Nangis ulun di WC, mama ngadu lawan Abuya. Buya, itu nah walat nangis di WC, kada kasihan kapian. Jawaban Sidin, sampai wah ini ingat bana ulun. Walaupun ulun dalam WC, tapi suara Abuya ini memang nyaring. Ujar Sidin, biar aja yang menangis di dunia ketimbang dia menangis di neraka. Dah papanya nangis di dunia paling lawas sejam 2 jam, ya lawas akan 24 jam. Ya, ketimbang nangis di neraka. Sampai wah ini ucapan Sidin itu berkesan di dalam hati ulun. Dan salah satu ma'unah beliau lah istiqomah, dan ini sudah mulai menurun lah di dunia anak-anak generasi kita. Beliau ini istiqomah tahajudnya, istiqomah duhanya, istiqomah dalailul khairatnya, istiqomah ratibul haddadnya, dan yang ajib beliau istiqomah berjamaahnya. Dan juga beliau istiqomah memakai imamah. Saking istiqomahnya beliau memakai imamah, itu bukan saja di saat pengajian, di rumah itu imamah sini standby. Jadi kalau mau sholat ambil sini imamah, sholat pakai imamah. Kada sembahyang kecuali sini pakai imamah. Di rumah. Masya Allah. Jadi ulun kisahkan nih yang pian kada lihat lah. Jadi ulun lihat, kami lihat di rumah. Di antaranya beliau ini orangnya kada tapi banyak ambil pusing. Walaupun banyak masalah, tetap nyaman guring. Kita tuh kada ada masalah guring, gulang galik kayak cacing panggal. Sidin sebesar apapun masalah yang menerpa Sidin, yang menerpa keluarga Sidin, bemamai juga nih ibaratkan dalam artian Sidin menasihati kami, habis bemamai di mobil, ulun nyupir biasanya, Sidin itu munnya tak salah, oh Sidin nasihati, maka nasihat Sidin memang kada bisa bahasa halus cepas ceplos langsung duduk, karena memanglah karakter Abah Sidin nangka itu karakter daripada guru Sidin Abu Yazid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, Abu Yazid Abbas. Nah itu kalau suah nuntut ilmu di situ, Masya Allah. Ulun pernah dibawa Abuya tahun 2003 kepada Abu Yazid Muhammad bin Alawi, itu waktu pembacaan maulid. Ada yang kada bersuara, nah berdiam aja, tawak Sidin, nah terbalik dah. Nah. Hantugin buka dapat tawa Sidin nih. Jadi ditawak pakai botol, bah, dia kah? Munnya kita menganggap kada dapat ilmu. Ya tadi pesan UAS bahwasanya kita ini dihadapkan guru yang karakternya berbeda-beda. Kita melihat sahabat, ya kan, dari Sayyidina Abu Bakar sampai Ali saja itu karakternya berbeda-beda. Dan Nabi tidak pernah mempermasalahkan karakter mereka. Selama karakter itu jalannya dibenarkan syariat, artinya tidak melenceng daripada syariat. Dan sebagai penutup Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, beliau memang sering membawa jamaah haji, membawa jamaah umroh, dan hobi beliau di situ, hobi beliau. Kalau dalam setahun itu kada ke Mekah garing Sidin. Hobi, bangnya hobi. Jadi pian-pian yang pernah duduk dengan Sidin atau pian-pian yang pernah ikut di dalam perjalanan haji atau umroh, ya mudah-mudahan ilmu yang disampaikan beliau atau pesan dan kesan yang pian dapatkan dari beliau itu menjadi jariyah buat beliau. Mudah-mudahan, amin, Allahumma amin. Nikmatnya dunia hanya pada proses, nikmatnya akhirat pada puncaknya. Percaya atau tidak, coba pian perhatikan
nikmat dunia itu pada proses hanya sampai sini, ujungnya jadi tahi. Tapi nikmatnya akhirat pada puncaknya, pahit pada prosesnya, tapi manis dan bahagia pada puncaknya. Yuk, mumpung ada majelis ilmu, guru kita, Guru Muhammad Yan Nur, dan juga sahibul majelis Pak Haji Ali Tomat menyediakan fasilitas ini tanpa pian repot-repot bikin majelis. Tinggal datang, duduk, insya Allah pian berataan, tak kumpulan di dalam surga. Mudah-mudahan amin, Allahumma amin. Itu saja, minta halal, minta ridho. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, Antal Jawadul Halim, wa Anta ni'mal mu'in, ya Arhamar رب حيينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي أمين يا أرحم الراحمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين. Insya Allah majelis bulan akan datang tanggal 26 November, tanggal 26 November, dan di sini setiap minggunya, setiap malam Selasa itu ada majelis rutin pembacaan kitab parukunan dan kitab sifat 20 oleh Tuan Guru Syahrudin dari Kupang. Nah, mudah-mudahan pian bisa berhadir dan istiqomah pula hadir majelis bulanan. Hati-hati di jalan, ikuti arahan petugas. Mudah-mudahan selamat. Dan ini